Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa di akn skano na pitowan a pngampongoran o sa dn a kipito akn rkano na so makapanggolalan a sa iro i na gagaw na pananadm. Ka ino pman a ikema sa iso panimbang ami nombo a dato a magendog a koranaw na go so ragat a tomitalo migisi ko pito kataw a sarip. Ka miyokit a sa antangan na akal na gdagda angkanan a dariday i Abu Anisa. Na go so kapanganon angkoto a mama biriyan a si Umu Anisa. Ka miyokit a sa antangan na akal na gdagda angkoto a ari akn a si Jilani sa nagari a Madembe. Na tig o ron pman ari Abdullah Malik a tetangkai ni bdn sa Saudi. Ka aya dn ari a miyataboan iyan Abu Anisa na titagoma so rago ko panimbang ami nombo a dato a magendog a koranaw na go so ragat. Na tetangkai ni bdn sa Saudi na ipanginsokor tano ari ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. Ka aya mataan a bnar na o da so kinibolog a kiyapanton iran o isa ko ari akn. Na maragrg pman ari o ba midar a lalago i kakasar a dato a magendog a. A lada kiyapanganon angkoto a isa ko ari akn a si Jilani. Aya dn ari so Abdul Malik sa katii na tetangkai ni bdn sa Saudi sa wassalam. katawan. Aya ngambong arinaw ka miyapanton sa arinaw. Na ino a lamang a dai ko limitakan. Ano panalamati ko di tatowa a mindariday. Tatowa a mindariday sa bakani jilani. Na diya bidul malika ay dulaka. Na bo ni sa ay dulaka. Na bo siyo moani sa piborita ka. Tatowa a mindariday sa lado dato a ono. Na biriyo madimbe berikira ka. Ano tig o ron a pamanaya ay dulaka. Ano panalamati ko dn sa ko babayakan. Si Haji Rayhana ka kagiya di dmdm. So kapangangano na berikira ka. Ani ko aw taribino ne ay dulaka. Na panalamatan ko pn tig sami. Nagari o madembe. sa na olaken. O mangni kano bo na lalago minedaan. Ito a magendog benikira. Ano ay pandepatiyaw sa na olaken. Ano di ko tanto i bolog benikira. Mangni so nora na kasarade madiwa. Atori ko isa ka panimbang a minomba. Makatawan iyo pemangkanakan a kondoronan ni. Kaodi so kinilabo kiyapanto niniyo. Diri inendewan na sabida ko wata. Makidolon sa lolot jilani. Kabobolog sa ranon kanakan a kondoronan. Sa dideweg sa paara ko langan a bolawan. Aya maana niyan na kakarama ko maintan. Oda ko mapamikir di kanggiginawai. Ina maregen o ba midere lalago inandowe. Kaya maana niyan kagai ko magabi. Iya sonor iya kena opongan iran oto. Nagari o matonggo ay bolakay. Taw kagiya so rano ko wariwi.